Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien et en bonne santé. Donc, الفيديو تاع اليوم غادي نديرو la suite على le cours des algues. Donc, غادي نكملو على la multiplication des algues, d'accord? N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne و activer جرس التنبيهات هكا باه ما يفوتكم حتى جديد وباش تكونوا toujours à jour مع les vidéos. Allez, c'est parti. Donc, avant de parler sur la multiplication des algues, il y a quelques notions لازم تكونوا تعرفوهم هكا باش تفهموا كي يكون نهضر, d'accord? Donc نبداو باول حاجه اللي هما les spores. Une spore, c'est une cellule, يعني يكون unicellulaire, diploïde bien sûr toujours, ou تكون organe, c'est-à-dire pluricellulaire, de multiplication végétative, c'est-à-dire permettre de donner un nouvel individu uniquement par mitose, ou bien la reproduction sexuée, donc les spores donnent la naissance par mitose à des nouveaux individus اللي نسميهم les gamétophytes. هاد l'individu يخدم les gamètes mâle et femelle. Donc هادشي اللي يفرق ما بينهم ما بين les gamètes, خاطرش ال gamète ماهيش هي ال spore, donc راهي تنتج لي عن طريق لا يخدموها les spores. Les spores يكونوا diploïdes, les gamètes يكونوا haploïdes, d'accord? Donc lors de la reproduction sexuée, sporocyste, donc جايه كلمه من مشتقه من كلمه spore. Donc sporocyste هو le sac cuticulaire, c'est-à-dire qui contient à l'intérieur les cellules reproductrices اللي هما les spores, يكون mobile, d'accord? Les sporocystes se rencontrent uniquement عند les thallophytes, يعني عند les algues ou les champignons, d'accord? هذا ما كان. عندنا les gamétocystes. Donc un gamétocyste, c'est une structure végétale qui produit et qui contient, يعني تخدم وتحتوي في الداخل تاعها les gamètes. Les gamètes قلنا هما les نلقاوهم haploïdes, d'accord? Gamète mâle و gamète femelle مع بعضهم تصرى une fécondation باش يعطيني un zygote اللي يكون diploïde, d'accord? Donc هنايا les gamétocystes se rencontrent uniquement عند les thallophytes كما قلنا, عند les algues ولا عند les champignons. Les gamétocystes est constitué de la paroi de cellules mères, les spores, à l'intérieur de laquelle se fait la production نتاع les gamètes. Donc هادشي نشرحه لكم ب un schéma. Mais قبل غادي نهضروا على les gamètes. Un gamète, c'est une cellule reproductrice haploïde spécialisée dans la fécondation, c'est-à-dire donc deux gamètes fusionnés, donc يكونوا deux gamètes complémentaires. واش معناها complémentaire? C'est-à-dire يعني وحده mâle وحده femelle, ما يقدروش يكونوا identiques, d'accord? Donc هنايا ils sont fusionnés ويعطوني un zygote, d'accord? هذا الشيء عند les eucaryotes. هذا هو le schéma. نبداو au début, يكون عندي un spore, donc هادو plusieurs spores, يكون عندي spore واحد يصرى له la mitose, donc des divisions successives et cetera, يعطيني un gamétophyte. Donc هاد les spores هادو يعطيني un gamétophyte. هاد les gamétophytes produit et contient à l'intérieur des gamètes. هادو اللي كتشوفوهم des gamètes راهم haploïdes, يعني عندهم un chromosome, d'accord? Donc هاد les gamètes haploïdes, donc هنا هادي gamétophyte par exemple mâle, عندي gamétophyte واحده اخرى femelle, هادي تعطيني un gamète mâle وهذه تعطيني un gamète femelle, donc se fusionner, donc تصري une fécondation يعطيني un zygote. Donc هادو كانوا haploïdes haploïdes, يعني n و n يعطيني deux n, d'accord? Donc هاد ال matériel génétique, la moitié تاعه تكون تاع le يعني تاع les parents, la moitié تاع ال mâle و la moitié تاع ال femelle, d'accord? Donc هاد le zygote هذا par mitose يعطيني un sporophyte. هاد la sporophyte à l'intérieur تاعها كاين يعني تخدم لي وتحفظ لي في وسطها, ولا نسميها la sporocyste كيما ذكرنا الفوق قبيله. Donc les spores, هاد les spores يكونوا diploïdes وتبقى تكمل لي هاد الدائره. J'espère تكونوا فهمتوها. Donc la multiplication des algues, عندنا deux types de multiplication. عندنا اولا la multiplication végétative ولا نسميوها la reproduction asexuée. هذه يكون فيها شحال من نوع, soit par mitose, la bipartition. هاد la bipartition n'existe pas عند les algues rouges, d'accord? Donc هاد la bipartition تصرا برك عند les unicellulaires. اما عند les pluricellulaires فكاين le bourgeonnement ولا la fragmentation. Bourgeonnement, c'est-à-dire من la plante mère يخرج لي un bourgeon كشغل برعم. هاد البرعم une fois يولي maturé ينفصل على la plante mère ويروح يتفيكسا في جهه واحده اخرى ويولي لي un nouvel individu identique à la plante mère. ولا عن طريق la fragmentation, donc حنا نجيبو نقطعو ولا في الطبيعه يتقطع لي جزء من هذيك la plante, donc هذاك الجزء هذاك il veut régénérer la partie manquante ويعطيني un nouvel individu identique l'individu mère. و l'individu mère هذه اللي تقطع لي منها هذاك ال fragment غادي يتعوضه لي aussi وتخرج لي nouvelle, يعني تخرج لي nouvelle partie كيما identique la partie اللي راحت تعوضها, d'accord. و donc هذه c'est la plus fréquente عند les algues اكثر من la reproduction sexuée. Donc ولا عن طريق la reproduction asexuée par spores directes, c'est-à-dire يعني يتشكل عندي من les spores يبقاو يديروا لي la mitose ويبقاو ينقسموا ينقسموا حتى يشكلوا لي un nouvel individu, d'accord. ولا la reproduction asexuée. Donc هاد la reproduction تحتاج des cellules spécialisées اللي نسميوهم les gamètes. هاد les cellules sexuelles ما فيهمش يعني ما همش diploïdes, راهم haploïdes, كل وحده عندها n واحد, d'accord, qui sont يعني هاد les deux يكونوا complémentaires, يصرى لهم une fusion يعني la fécondation يعطيني un œuf ولا نسميوه un zygote. Donc هاد le matériel génétique alors présent de deux exemplaires, واحد جاي من la gamète mâle واحد جاي من ال gamète femelle, donc هنا يتشكل لي une cellule diploïde تتكون يعني ال matériel génétique نتاعها هو la moitié نتاع يعني ال moitié تاعو جاي من la gamète femelle وال moitié الثانيه جايه من la gamète mâle, d'accord. Donc نروحو les différents modes de fécondation. Bien sûr كي نقول fécondation معناتها نهضر برك على la reproduction sexuée, يعني la reproduction asexuée ما تحتاج une fécondation وما يكونوش فيها les gamètes. Mais هنايا كي نقول une fécondation, il faut savoir que تصرالي برك عند يعني كي تكون كاينه une multiplication sexuée ولازم يكونوا كاينين les gamètes. Donc نبداو ب le type الاول اللي هو l'isogamie. Donc كلمه iso كيما تشوفوا كلمه par exemple isodiamétrique, c'est-à-dire عنده متقايس الاضلاع, d'accord. كي نشوف كلمه iso معناتها متقايس, gamie يعني les gamètes اللي هما هاد les كي نسميهم الامشاج. Donc الامشاج هادو les gamètes معناتها كي نقولوا isogamie معناتها les gamètes يكونوا متقايسين. Correspondant aux plantes qui produisent des gamètes mâles يكونوا mâles ou femelles ويكونوا mobiles flagellés, d'accord. باينه بما انه عندهم flagelle, donc مادام عندهم système locomoteur sont mobiles ياك. Donc و la taille تاعهم تكون identique. Anisogamie, c'est le contraire bien sûr. Anisogamie, c'est-à-dire les gamètes ما يكونوش قد قد. Donc هنايا تصرى لي عند les plantes اللي يخدموا لي des gamètes اللي يكونوا مش قد قد في la taille تاعهم. Généralement تكون la gamète femelle كبر على la gamète mâle, d'accord. وهنايا يكونوا les deux mobiles flagellés, d'accord. Donc تشوفوا les flagelles عند les deux. نروحوا l'oogamie, هي عند les plantes اللي la gamète femelle اللي هي l'oosphère, c'est la même chose نقولوا gamète femelle ولا oosphère. Donc تكون gros et immobile كبيره وما عندهاش flagelle, d'accord. Donc les gamètes mâles sont beaucoup plus petits وبصح flagellés. هذا مكان. نروحو la trichogamie, correspondant aux plantes اللي la gamète mâle تاعهم ما عندهاش un flagelle. راكم تشوفوا ها هي, donc ما عندهاش un flagelle, d'accord. Donc vient se fixer sur un prolongement, هذا ال prolongement اللي موجود على la gamétocyste. وعرفنا بلي la gamétocyste هي le sac اللي في وسطو كاين les gamètes. Donc هذا ال prolongement نسميوه le trichogyne. هذا ال trichogyne هذا donc موجود في la gamétocyste femelle, يتفيكس عليه ومن بعد يدخل لداخل ويروح يتفيزيونالي مع la gamète femelle اللي هي l'oosphère. نروحو دروك la cytogamie. La cytogamie هي la fécondation la plus fréquente عند les archétyales. نتفكروا بلي les archétyales هما soit les cellules mobiles ou immobiles, يعني le thalle unicellulaire, ولا كي يكون عندي. Donc يكون عندي un filament non ramifié. هذاك le filament non ramifié تصرا لي عندهم, d'accord? Donc par fusion نتاع le contenu cytoplasmique, يعني المحتوى الهيولي اللي موجود في هذاك في les cellules اللي شكلوا لي هذاك le filament, d'accord, appartenant, donc soit يكون في نفس le thalle, يعني في نفس la plante, soit يكون في des thalles différents, d'accord? Elle se fait par l'intermédiaire d'un pont de conjugaison, les gamètes jamais libérés hors de thalle, يعني les gamètes ما يكونوش خارج يفوتوا يعني في la pont هذه. Donc تشوفوها هي la pont de conjugaison. Donc شوفوا كانوا au début comme ça, كل وحده elle émet prolongement. هذا le pont هذا se fusionner ياك ومن بعد le contenu تاع هاد la cellule va à l'autre cellule ولا le contraire. Donc ومن بعد يتشكل عندي هنايا واش بعد la fécondation ولا عندي هنايا un œuf fécondé ولا نسميوه un zygote diploïde. Donc هنايا كان عندي gamète وهنا كانت عندي هنا gamète mâle وهنا gamète femelle مع بعض se fusionner ويعطوني هذاك l'œuf ولا نسميوه le zygote. ومن بعد عندي la siphonogamy correspondant aux plantes وين la gamète ماهمش libérée, يعني jamais لا libérable لينا à l'extérieur, d'accord? La gamétocyste femelle غادي تبعث واحد prolongement ولا نسميوه un siphon. هاد le siphon, d'accord, لازم اولا تصري une fusion ما بين هذاك le siphon نتاع la gamétocyste femelle مع la gamétocyste mâle باش يجبد لي un gamète ويدير لها la fécondation وهنا يتشكل عندي un œuf fécondé ولا نسميوها un zygote. لهنا نكون وصلنا la fin نتاع la vidéo تاعنا. ان شاء الله يا ربي تكونوا فهمتوني. Si vous avez des questions, خليهم لي bien sûr في les commentaires. Abonnez la chaîne اذا ما كنتوش déjà abonnés وبالتوفيق لكم كاملين. تهلاو في رواحكم. سلام.